Майаҕа Ытык Ураһалаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһун үрүҥ тунал ыһыаҕа үрдүк тэрээһиннээхтик ааста. Мэҥэ Хаҥалас улууһун быйылгы ыһыаҕын уратытынан улууска культура уонна спорт эстафетата төрүттэммитэ 60 сылыгар ананан үрүҥ тунах ыһыах сиэрин-туомун толорон улуус дьоно-сэргэтэ Ытык Ураһалаах алааска тоҕуһуран ыһыах ыстылар. Улуус 31 нэһилиэгиттэн культура уонна спорт эстафетатын кыттыылаахтара уус-уран айар коллективтар, аҕа баһылыктар түмсэн ыһыах аһыллыытын тэрээһинигэр кытыннылар. Ыһыах аһыллыытын тэрээһинин Василий Винокуров туруоруутунан эҕэрдэ нүөмэрдэр киэргэтэн ситэрэн-хоторон биэрдилэр. Биһиги оттон үөрүүбүтүгэр диэн айылҕабыт хата туран биэрдэ. Күн бэҕэ түүн бу түүн бөөлүүн түүҥҥэ ылла ардахтыы турбута манна бу ытык ураһалаах алааспытыгар. Онон бу алгыс сиэрэ туома хөпкө түһэн, онтон айыыларбыт биһикки көрөннөр бу дьоҥҥо-сэргэҕэ аналлаах тэрээһин үрдээх үчүгдүк хаҕаланна. Онон түмүктэнэ диэн эрэнэбин. Бу күн таһырдьа төһө да тымныы күн буоллар, үбүлүөйдээх ыһыахха дьон-сэргэ сүргэлэрэ көтөҕүллэн, үөрэн-көтөн кэлэн, ыһыахха кыттыыны ылан астыммыттарын, дуоһуйбуттарын көрдүбүт. Мин аҕам Ефимов Иван Егорович Чабырха Уйбаан биэн алта сыллаах оттон бу кини аан бастаан эмиэ эстафетабыт бастакы кыттааччыта буолан наһаа үчүгэйдик Лаамтука нэһилиэгэр чиэстэммитэ. Чабырха конкурса буоллар. Отон бу оһуохайга, олоҥхоҕо интыса бардыгар. Отон бу биһи манна көрөн ааһыахпыт дии саныыбын. Бу ыһыахха номнуо иккиспитин кэллибит диэххэ сөп. Олус кини интэриэһиргиир, оннуттан кини санаатыгар олус уопсайынан Кытай, Кытай народугар маннык диэн бырааһынньык суох буоллаҕа диэһэ. Ол иһин олус диэн сөбүлээн туран бу иккистээн олох кэллибит. Бу күн ыһыах көҕүлүттэн тутуллан өргө диэри дуораһыйда. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.